Махкахой, вежарий, йижарий. Тахана вайн къамелица чулоцург дан вай, вайн Ӏилманчаш историх лаьцна, нохчийн меттах лаьцна, литературих олу вай, культурих лаьцна беш болу борхӀ, Нохчийчуьра академи наук, цуьнан исследовательский институт имени Ибрагимова, цу чохь болу Ӏилманчаш, тӀаккха цу юккъехь докторш бан, тӀаккха кандидаташ бан, тӀаккха доценташ шайн-шайн борхӀ беш, шайн-шайн направленица борхӀ беш. Таханера къамел юкъадаккхаран маьӀна хӀун дан аьлча, вайн гӀалитӀахь яьлла вестник я академи, Нохчийн академи чуьра, номер 2 йолуш, Охшаргена яьлла. Цу вестника тӀехь зарб туьйхина я научный материал, гӀазкхийхан дуьйцург дан вай, тӀехь ма дан, «Чеченский АУХ и Западный Прикаспий в источниках и документах с первого века до середины 20 века нашей эры». Авторша цу научный берхан авторша Мухьаммад Баширов, Амин Тесаев. ХӀинццалц царна вай юкъадоккхуш дацара, иштта къамел тӀаьхьа юкъа ца даьккхича, далац вай, хӀунда аьлча яра Ӏаламат ницкъала вайн халкъана шен истори хаар бахьана долуш, дика язйина я материал, ткъаяссан кхеттахь, зарб туьйхина дан, ткъаяссан мера яра кхетта дацахь, оха лаьцна, чулаьцна Ӏаламат научный борхӀ, боккха борхӀ бина цу шина саго. Царна Дела реза хуьлда, нахера баркалла дан, со хьерхила хилла учитель истории санна, сайн, от имени народа олу вай, учителей по истории, он хадо, и учёныйш хадо бара вайн махкана, но сайн мнение ала лууш ву со. ТӀаьхьа бина берхтахь лаьцна вайн халкъ муха, мича меттехь, молха лаьттахь даьхна, молха пачхьалкхаш схьалаца гӀерташ тӀом бина вайн дуьхьара, тӀаккха халкъо шен мохк ларбина, тӀемца, дипломатица, кхечу кепара, тахана лаьрчу дарже далийна тӀера гӀуллакх. Я у берхан начало муха хилла аьлча, 2018-чу шарахь вайн Рамзан Ахматовичан указца, 178-гӀа указ дарий, 27-чу ноябрехь делла дара, цу указо хӀора утвердить деш яра Республиканский комиссия по вопросам истории чеченского народа. Вайн паччахьо иштта серьёзное внимание уделить йина яцара вопросон, яра сен борхӀ под вопросом дан бала мугуг дара, я хег дара, яра печатать дийг дара, дацара. И указ даьллачул тӀаьхьа учёныйш, вайн историкаш, археологаш тӀебирззана кхочушдина и указ. Дика борхӀ бина Ӏаламат. Цу дикан борхӀ барца гучудолу вайна хӀинца таханена схьа а лаьцна, молхча историкица вай харцахь яздеш бергаш ма бан, вайн дуьхьара яздергаш икка ма бан, Хапизов сен кхин бергаш дуккха накъостий бан цунна. Тахана гена вай яра материал истол тӀе а йиллина, ховшал накъостий, яра дакъа тхан истори. Аш дуьйцург харц дан, яра бакъ дан, уггар источникаш я, Ӏаламат сов дукха источникаш литература использовать дина Мухьаммада Аминс. 127 документахь борхӀ бина цара, источникахь. У йоккха йоцучу научный трудун и Ӏаламат сов дукха литература я цара кегийнарг, вовшахтуьйхинарг, бакъдерг лоьхуш, бух лоьхуш, Таханлерчу дийнахь яра сен дуккха борхаш ба, Чечено-Ингушский госуниверситетехь борх беш бу вайн, докторш, кандидаташ, тӀаккха педагогический университетехь борх беш ба, политехнический, нефтяной институтехь борх беш ба, исламский университетехь борх беш ба. Цу Ӏилманчаш массарийн цӀераш яьхна дерг дац, тӀаккха цара ба иштта шайн направленица. Цу хӀара Ӏилманча истори маттаца, всемирная история екъалеш я, история древнего мира, история средних веков, новая история, новейшая история. Цу хӀара шен направленица, цу хӀара историн юккъехь шайн направленеш, эпизодаш я. Цу направленийн, эпизодийн юккъехь дакъалоцуш шайн специализаци, узкий специализаци олу цунах, борх беш вайн учёнеш ба, царна Дала аьтту болба, дика борх бан цу тӀехь, могушалла, тазалла лойла Дала царна. ТӀаккха вайн таханлерчу дийнахь бечал мах хадо тӀейогӀучу чкъоро, молодой поколениес мах хадо бохург. ХӀунда у тӀехь йолу истори хаан езаш я хӀара хӀусамехь дийца дезаш да, хаан дезаш да, шен халкъ мичара денна, муха баьхна, таханлерчу дарже муха кхаьчна. Тахана гена вайн интернет чохь борх беш болу накъостий, Ӏаламат Хьасан Бакаев, тӀаккха Асланбек Сайдаев, кхебергаш ишам итта, сова дуккха каналш да вайн интернет чохь. Цу хӀара канал чохь шен-шен блогерш ба, тӀаккха, но яра ши накъост, яра кхо-виъ накъост, Ӏаламат чӀогӀа у тӀехь борх беш ба, кхетам беш ба. Вай ладугӀуш да цаьрга, хьожуш да цаьрга, баркалла боху вай царна массарна,